manjak nga maiptura no awan kabiyak at sibay ananwek peni ayat nasyak tayin kabaybay sino ti inak awagan, sino ti inak pagsadagan, siya sino ti mang puno iliw ken karayo. Apay ang nagsarakta, apay ang nagamamuta, duday to'y puso ket panawang ken siya itay sakdam. No isutin na gaskasan adaman sa emrik na ken kabiyak ko itura ipaay mo. Kas manjak nga maiptura no awan kabiyak at sibay ananwek pa hindi ayan nasyak tayin kabaybay sino ti inak awagan, sino ti inak pagsadagan, siya sino ti mang puno iliw ken karayo. Apay ang nagsarakta, apay ang nagamamuta, nuday to'y puso ket panawang ken siya itay sakdam. No isutin na gasgasan adaman sa emrik na ken kabiyak ko itura ipaay mo. Isutin na gasgasa adaman sa emrik na ken kabiyak ko itura ipaay mo. Apay ang nagsarakta, apay ang nagamamuta, nuday to'y puso ket panawang ken siya itay sakdam. No isutin na gasgasa adaman sa emrik na ken kabiyak ko itura ipaay mo. Apay ang nagsarakta, apay ang nagamamuta, nuday to'y puso ket panawang ken siya itay sakdam. No isutin na gasgasa adaman sa emrik na ken